Wesh les potos, petite information, si vous voulez gagner des cadeaux, n'hésitez pas à utiliser mon code créateur SCM et à m'envoyer des preuves d'achat, comme ça vous augmenterez vos chances. Et sur ce, je vous souhaite à tous une bonne vidéo, let's go! Wesh les potos, bienvenue sur ma chaîne YouTube, c'est Swakulu Mike et dans cette vidéo, je vais vous lire la liste complète des défis de la semaine 8 de Fortnite saison 5. Alors le premier défi est une quête légendaire qui va vous demander de manger du poisson. La première étape de cette quête va vous rapporter 50 000 XP et il faudra manger 10 poissons. Ensuite il faudra manger 20 poissons, puis 30, puis 40 et pour finir 50 poissons pour terminer la quête légendaire. Quand vous aurez terminé cette quête, vous débloquerez plus ou moins 150 000 XP. Maintenant je vais vous présenter les quêtes épiques. Le premier défi est de détruire des caisses de pommes et de tomates au marché fermier du verger. Vous allez devoir détruire 3 caisses pour débloquer 20 000 XP. Le deuxième défi est de conduire une voiture sur le champ de maïs au domaine du fermier blindé. Ce défi vous rapportera 20 000 XP. Le troisième défi est de livrer un pick-up à la ferme Tournesol. Ce défi vous rapportera 20 000 XP aussi. Le quatrième défi est d'infliger des dégâts avec des pistolets. Vous allez devoir infliger 250 de dégâts pour débloquer 20 000 XP. Le cinquième défi est de collecter des lingots d'or. Vous allez devoir collecter 500 lingots d'or pour débloquer 20 000 XP. Le sixième défi est de faire sauter une pompe à essence pour débloquer 20 000 XP. Et le septième et dernier défi est de parcourir la distance en planeur. Vous allez devoir parcourir 3500 mètres en planeur pour débloquer 20 000 XP. Et voilà qui termine la liste complète des défis de la semaine 8 de Fortnite saison 5. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à partager et à vous abonner si ce n'est pas encore déjà fait. Et sur ce, moi je vous dis à très bientôt pour plus de vidéos. C'était Swakulu Mike et ciao. Peace.